Isizwe sabambo nesaziwa ngokuba ngamaMfengu sithi salamkela eli gama nangona bekhona abo bangaxoli ncamlilo. Oku kuthethwe yiNkosi uLandobuzwe Ngwekazi wamabele eNgqushwa kumsitho wokubhengezwa komthi umqwashu njengendawo yamagugu nenkcubeko. Uthi eli gama balifumana kubi ngabantu abafuduka kwindawo abebehlala kuzo ngenxa yeemfazwe. Lo gama sisuka nalo Embo elo ligama loba besingenanto kuqala kuthiwa siyamfenguza, kodwa ke ngoku yaligama elamkelekayo, kodwa ke elona gama sisisebenzisayo ligama labambo. uNkosi uNgwekazi uthi ekufudukeni kwabo befudukela kumhlaba wakwaXhosa beziziduko ezahlukeneyo baye bamkelwa ngezandla ezishushu yikumkani yesizwe samaXhosa ngexesha lamandulo ukumkani uYintsa. Sasisuka thina kumbindi weCongo kule ndawo kuthiwa ziGreat Lakes, sahamba ke sihambe sidibana neemfazwe njalo njalo, kodwa apha ke eMpuma Koloni ngokufutshane sifikele phantsi kokumkani uYintsa, apho athe wasamkela khona ukumkani uYintsa, salamana nesizwe samaXhosa. Kulapho khona kuvele neligama ke lobumfengu. Le nkosi ithi bachulumancile kukubhengezwa kwale ndawo njengendawo yamagugu. Ithetha lukhulu kakhulu kuthi kuba imbali yethu isithi thina abantu bangamaMfengu okanye abambo, kuba kudala kaloku sizama le nto uba mayenzeke le ndawo ideklarishwe okanye ibhengezwe njenge-National Heritage Site. Ngoku ke siphumelele kuloo nto. Ayilo gama sinengxaki ngalo, kuba nesiteketiso umntana uyabizwa ngaso ade asamkele, kodwa bezazi igama lakhe ngubani. Ngonyaka ka-1835 kwilali eMqashweni eNgqushwa, abambo benza isifungo sokuqala ngokutsha phantsi komthi umqwashu, bekwafunga ukuba baza kuphucula iimpilo zesizukulwana sabo. Inkulu Baphathiswa eliPhondo Oscar Mabuyane uthi linyathelo elihle eli lokubhengezwa kwalo mthi njengendawo yenkcubeko kunye nembali. Izifungo zokokuba funeka abantwana babo baphile ngokholo, bakholelwe uba uThixo uyaphila, baqinisekise babethelele imbeko ebantwaneni khona ukuze abantwana bakhule ngendlela efanelekileyo. So siyithatha ngento yokokuba loo migomo yimigomo ebalulekileyo kakhulu, nangona yenziwe ngo-1835 isabaluleke nangoku kwakhiwa kwesizwe sethu ngobutsha. uMabuyane uthi oku kuza kuncedisa nasekukhuliseni uqoqosho lwale ndawo ngenxa yabatyeleli abaza kuba nomnqweno wokubona le ndawo. NdinguYamkela Mchiyo weendaba ze-MPK eNgqushwa.